ho mangiato una quantità di anguria illegale a me non mi piace ma io mi mangio se riesco a mangiare le verdura di verdura si di ero scusami però bello questa laggata suprema o tu non hai idea io mi son messo davanti e vabbè che frida vuol dire che fu l'aspetto aspetta che aspetta che la salvo sta clip